Shabbat ni hung lhun na dinga hi, Shalom Bayit apoi a hung poimo ahi chu. Shabbat Shalom adia Friday ni hi, ipu Adam Harishon hung kisem ni hin tin. Ijeh, Adam Harishon achonset nikho ahi jong, Satan aha kichep nikho tah ahi ati. Satan akiha chep jeh chu, Satan in Adam toh Hava alhep lhah nikho chu ipi nikho hi ong. Friday ni hi ahi chu. Aha kichep ni pen jong chu hi ahi chu. Rabbi Meir Baal HaNes thusim ana um a, ipi ti ham tia le, mi khat hi, nupa khat hi kina jeng man ahi chu. Akina na jeng jeh hon, Friday hung lhun seh le chun, boina sem tei tei hon ahi chu. Khat le khat ki eng kap to na le. Khat nong chuna bol, nong chuna bol, khil khat chuna bol nai lou, atu, ata, kina jeng jeh uva ahi chu. Ahi, ipi ti tam tia le, Rabbi Meir Baal HaNes in, che ipi ham khat kilo lou le tia. Gache a, Friday ni, ahung a pung 11 don na hung hi phat na hi, akina pat phat hon tai ti phat na hi. Gache a, a in a gavah lut nai ta chu. Ahile hin langa, khat teni nupa chu, mi leiset chunga Rav len pen pa, Rabbi Meir Baal HaNes hung vah lut chu, athanom val ahi chu. Kina ngam hon talou na le. Khat ipi ham khat kamchang seh lha got le, kina ngam talou. Ahita chu Shabbat nom tah kipah tah a, alamto tauve. A Shabbat kina hi, Rabbi Meir Baal HaNes avel hung kit e. An kina louva um kit ta, athum vei channa ahi, Rav pa hung ahi, ogin khat ajao e ti chu. Oi le Rabbi Meir Baal HaNes, nang jeh jeh ahi, tunia kon che in hi kadalhah ngai tai ti, ogin asei e. Friday ni hung lhun ding kon seh le Satan na kichem ji ahi chu. Rav pa hung thum vei ahung tah phat na chu, thum vei thil chu thum vei ahung kijom ahi a le kavua kila ahi ta chu. Thum vei ahung kijom a, Shalom Bayit ahung um thei phat na chu, Erev Shabbat ni a, Satan jong kijam ahi tai.